وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Бохура АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Шух цхьаберш вукхарна оха бина, боху АллахӀа, зуьйш, цунах цунна питана хир долуш. أتصبرون, шу собаре хуьлий хьовсуш. وكان ربك بصيرا, хьан Далла-м гуш ду хьуна дерриге а. Хьан собаре хилар, хьан собарах вохар, и дерриге Далла-м гуш ду хьуна бохура. Собаре хилар аьлча, я кхин дика зер аьлча, массарна а уггар хьалха коьрте догӀуш дерг, цхьа бала тӀебеана, сингаттам тӀебеана, цхьа бохамца зер, цу кепара кхета. Ткъа цуьлла доккха зер ду, цуьлла кхераме долу зер ду, Дала хьо цхьана диканца зер, дика хӀума, ниӀмат делла хьо зер, иза хьуна тӀе бала баийтина хьо зералла доккхох ду. ХӀунда аьлча хьуна тӀе бала беача, Ӏилма дерг, доцург, динаца верг, воцург, верриге а хуьлу, хьуна Дела дагавоуьйтуш, хьуна собаре хилар дагадоуьйтуш, Дала динчун реза ца хилча ца довла, собаре хила, Дала ял лойла, иштта кхидӀа. Хьуна тӀе вистхилла, тӀе мел веанарг а, и хьехар дан хууш хуьлу, хьан коьрта чохь юха-юха а карладоккхуш, и собаре хила везий, Делан кхел юй лелларг хьуна хоуьйтуш. ТӀаккха оцу хӀумано ахь тидам бахь а ца бахь а, хьуна доккха гӀо до. Цу нахера чӀогӀа гӀо хуьлу хьуна, хӀоразза а цара и собар дагадоуьйтуш, и Делера хилар, Дала динчун реза хила дезаш хилар, цу дагадаийтаро хьуна хууш ца хууш, хьуна цунах гӀо хуьлу. Амма и зер дара-кх иза. Амма Дала хьо цхьа дика дина, дуьненан бахамца, дуьненан ниӀматаца, цхьа дикачу балхаца АллахӀа хьо зийча, хьуна цхьа а да ца хуьлу, хӀинца хьо кхетош, хӀинца хьо зуьйш вуй хьуна дагадоуьйтуш, хӀинца хьо чӀогӀа ларвала везаш вуй хьуна хьехар деш, цхьа а да ца хуьлу хӀинца хьуна юхахь. ХӀара а ду зер. И АллахӀа зер а адама хӀума даларца а зоь, и хӀума хьоьгара дӀаэцарца а зоь. Луш долу хӀума, бахам, дуьненан ниӀмат, муьлхха а хьуна дезаш долу хӀума хьуна даларца, оцу кепара зоь хьо. Хьоьгара и бахам, и дуьненан ниӀмат, и доьзал, могушалла, муьлхха а хӀума хьоьгара дӀаоьцуш, тӀаккха хуьлуш берг хьуна сингаттам, гӀайгӀа, бала бу-кх, цу кепара зоь. Амма хӀокху шиннах хьуна галвала ца вала кхераме аьлча, кху шиннах хьуна кхераме долу зер а оцу диканца хьо зер ду. А адам а Дала иштта кхоьллина ду дерриге адам вовшийн зуьйш: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة». Шух цхьаберш вукхарна питана дина оха. Шу вовшийн зуьйш иштта дина ша иза, боху АллахӀа. «أتصبرون», шу собаре хуьлий хьовсуш. Шу собаре хуьлий хьовсуш. «وكان ربك بصيرا». Ткъа хьан Дела-м гуш ву хьуна дерриге. Хьан Далла гуш ду хьуна собаре верг а, воцург а, ша делча а я дӀаэцча а, Делан кхелан реза мила ву, собаре мила ву, цунах кхеташ мила ву. И дерриге гуш хьан Дела ву хьуна, цунах хьесап а дийр долуш. ТӀаккха цунах хьо кхетча, хьо дика кхета везаш, и луш верг, дӀаоьцуш верг а АллахӀ вуйла. АллахӀа луш ду и муьлхха луш долу дика а, и хьоьгара дика дӀаэцар, иза а цу АллахӀера ду. Ткъа хьо цунах кхетча, хьайн гонахьа долчу хьолах кхетало хьо атта. Вуьшта аьлча, селхана вай ма-дийццара, цу адамах кхетало хьо. Адам ша хӀун ду? Адамаца хӀун хуьлуш ду? Цу адамаца хьуна зер бен кхечу и ца хуьлуш хила йиш а яц. Цхьаммо хьо кӀад ца веш, цхьаммо дог ца этӀош, цхьаммо хьуна зе ца деш, цхьаммо хьуна новкъарло ца еш, цхьаммо хьуна кӀел ког ца туьйсуш, цхьаммо хьан дог ца этӀош хир а дац. Иштта дерг хир а дац. ХӀунда аьлча дуьххьара АллахӀа ша адам кхоллавал кху дуьнен чу аьлча, ас меттехь элира малайкаш АллахӀе. Цу латта тӀехь цӀиш Ӏенош, цу латта тӀехь бохамаш бен бийр берш кхоллавал хьо аьлла. Адамийн амал иштта ю. Хьуна адамера зе муха хир дац, я зерра а муха хир дац, я новкъарло муха хир яц. Адамера новкъарло АллахӀа дерриге а халкъалахь, сийлахь эла вина, хаьржина ваийтина волу сийлахь элчанна а новкъарло адамо йина хилча. Адамера новкъарло хьуна муха хир яц, хьуна цатам муха хир бац. И цу адамо дерриге адам, дерриге Ӏалам, дерриге халкъ кхоьллина волчу АллахӀана цара новкъарло йина хилча. АллахӀана зе цара дина хилча. АллахӀана цара вон дерг дийцина а хилча, хьуна муха хир дац иза? Цу адамера хьайна хӀун дикане сатуьйсу ахь? Амма хьо кхета везарг дика-м хир ду хьуна адамера, делахь даиманна дика долуш. Дерриге адам хьоьца дика а долуш, хьуна цхьаьнгара новкъарло а ца хуьлуш, вуьшта аьлча, хьо цхьана адамашца зе ца зуьйш хир дац кху дуьнен чохь. ХӀара дуьне ду. Хьо дуьненах кхетча, адамах а кхетча, ваха хьайна атта хуьлу хьуна. Мелхо а ахь бехке дан дезарг, и хьан нислуш долчу хьолехь даиманна а бехке дан дезарг уггар хьалха хьайн къинош. Хьо оцу вай дуьйцучух хьо кхетча, хьайна тӀе нислуш долу, хьайна тӀеӀоттаделла долу муьлхха а, дика а, вон а, и Делан кхелаца дуй, Делан кхелера дуй кхета хьо. ТӀаккха и Делан кхелера дуй кхетча, тӀаккха айхьа хӀун дан деза хаьа хьуна. Дала хьо зуьйш, и кхел йиний хаьа хьуна, и диканца далахь, и вонца далахь. ТӀаккха Дала хьо зуьйш валахьа, собаре хила везий хаьа хьуна. Хьо собаре хилча, хьайна Далла гергахь ял хуьлий хаьа хьуна. И собаре хьо хила гӀоьртича, соьгахь собар дац, сан собар кхачаделла ца бохуш, и собар Дала лой а хаьа хьуна. ТӀаккха цу собарца АллахӀа хьо ялсаманехь даржашкахь лакхавоккхуш вуй хаьа хьуна. Ас дерригенах хьо кхетча, хьуна ваха атта хуьлу. Доьзалийн дахарехь хуьлийла иза уггар хьалха. Нахаца йолчу юкъаметтигехь хуьлийла и башхалла яц. Ас дерригена, ас шина дахарехьа адамна тӀе нислуш дерг ду иза. Ас шина дахарехь адама дукха хьолахь ца кхеташ дерг а ду иза. Уггар коьрта доьзалийн дахар вай схьалаьцча, цу доьзалехьа моьтту хӀусамдена, и хӀусамнана шен коьрта чохь йолу ойланаш юй, и шен коьрта чохь ойла ма-хьиззара робот санна дӀаяха еза иза. Цу тӀера цхьа а функци гала а ца йолуш. И цхьа чу йиллина компьютерный программа йолуш санна, иштта дӀаяха еза и моьтту. Зудчунна иштта шена ма-лаъара хила деза моьтту дерриге а. Кхеташ дац хӀара ши адам а, шаьш ши адам дуй, адамийн амал хӀун ю. Кхеташ дац и шиъ а, вовшийн новкъарло а ца хуьлуш, вовшийн цатам а ца хуьлуш, оьгӀазло а ца хуьлуш, вовшийн дог а ца дечуш, вовшийн цхьа хӀума цхьаьна а ца догӀуша, хир а даций. Ахь 10 зуда ялийчи, хьо иттуза маре яхча, и хир а даций, ца кхета и адамаш. ТӀаккха шена цхьатам болуш хӀума ма-доьжжинехь, тур доккхий цхьаъ хьала оьккху, важа дуьхьал кхин ши тур доккхий дуьхьал йолу. ТӀаккха цундела барт ца хуьлу. Мелхо а цу дерригенах кхеташ хилча, тӀаккха хӀун хуьлу? Пайхамар асхьаб волу Абу Дарда шен хӀусамненаца барт ма бара. Ша оьгӀаз вахана гича, ша те ве ахь. А хьо оьгӀаз яхана гича, ша хьо те йийр ю хьуна. Кхета вовший, иштта бен хуьлуш даций. Зуда ю, зуда Ӏад Ӏан еза, зуда Ӏад Ӏан еза. Стаг ма ву тӀаккха, кхин чӀогӀа Ӏад Ӏан везарг, хьо и стаг ву, цуьнгахь собар алсам хила дезаш ду. Шиъ а ду цундела кхета дезарг. Зуда ю, зуда Ӏад Ӏан еза стаг ву баха ца деза. Я хӀара стаг ма ву, я шена луург бохуш, и тӀехула даккха зуда а гӀерта ца еза. Мелхо а шиъ а вовший кхета деза. Иза иштта адам дуй. Вовшийн новкъарло а ца хуьлуш, дерриге ма-деззара нислуш дахар а хир а даций. Ахь и дахар, и доьзалийн дахар ахь иттуза хийцача, и хир а даций. Цуьнах ца кхета, и девзаш ца хилча. Ткъа и девзаш хилча, ас дерригенах и Делера кхелаца дуй и дерриге хьо кхетча, тӀаккха иштта бен хир даций хаьа хьуна, иштта бен хир даций хиъча, тӀаккха собаре хила, цхьадолчух бӀаьргаш къовла, кхидерг хьесап ца деш тӀехдалийта, кхидолчунна дан деза хьесап дарца, иштта и хӀора шен-шен метте дилла хаьа хьуна. И дилла ца хиъча, собаре хила хаьа хьуна ас дерригенгахь. Хьо собаре хилча, хьайна цунах Далла гергахь дерг а кхеташ. Цундела и адам вовшийн адамаллах кхетар, и адам вовшийн зуьйш дуй, и довзар, иза чӀогӀа коьрта ду адамийн дахарехь. Иза чӀогӀа коьрта ду, и шен нислуш долу адам ма, шен дуьхьал нислуш долу адам ма, тӀаккха кхета и хӀокху вай дийцинчух и кхеташ хилча, и шена цхьа коча тесина долу Дала адам ма, иза Дала коча тесина дуй. А тӀаккха Дала иштанехь ца тесна шена и коча. ЧӀогӀа коьртаниг ду иза. И милла адам далахь башхалла яц. Цхьа адам хьуна Дала коча теснехь, вуьшта аьлча, цхьа адам хьан кочахь далахь, иза хьуна Дала коча тесна дуй. А Дала иштанехь ца тесна хьуна коча. ХӀун ду бахьана, айхьа таллахь хьайн дахар. Хьайн дӀадаханарг айхьа таллахь. Цундела хьалха дӀабаханчу дикачу нахах цхьаммо олуш хилла, ша къа дича, ша цхьа Ӏеса хӀума шегара даьлча, и шегара Дала ма-даьллана хаало шена олий. Муха хаало хьуна аьлча, аца чу ма ваханехь, хӀусамненехьа схьаго шена шегара даьлла долу къа, шегара яьлла йолу ледарло, шегара даьлла долу Ӏеса хӀума. Шен тӀе хууш хохкуш йолчу хӀуманна тӀе, тахана машен тӀе ма хиънехьа, хьан гучудолу шена и къа. ЧӀуг оьху, кхин оьху, важа дӀайолу, важа кагло. Чу ма ваханехь, тур доккхий хьан дуьхьал йолу. ХӀун хилла? Иштта ду. ХӀума ца хилла, ахь арахь дина долу къа хилла. Бехк хьо меттехь, хьо чу вогӀушехь, дерриге шен кийрахь мел долу дӀовш гулдина, бухахь Ӏаш важа хилча, бехк хьоллехь, цу тӀе буьллу. А бехк ма-дарра ахь кегийча хьайниг хуьлу. Дала хьуна коча тесна ю иза, ахь арахь дина долу къа бахьана долуш. Цхьа а бахьана доцуш, хьо чу вогӀушехь иштта дӀовшаца, тур даьккхина, бухахь карийний хьуна иза? Хьалха айхьа арахь дина долу къа муьлхарг дара. И дика зуда хилар, и вон зуда хилар, цуьнан мотт беха хилар доьзна дац иза. Хьан къинах доьзна ду иза. Хьох доьзна ду иза. Хьох доьзна ду иза, Дала хьуна тӀетосуш долу адам ма, и Делан кхелаца дуй, вуьшта аьлча, и хьан коча догӀуш долу адам ма, хьуна кхета деза, иза Делан кхелаца коча догӀуш дуй хьуна. Делан кхелаца Дала тӀетосуш дуй хьуна и адам. Ткъа Дала тӀе иштанехь тосуш даций кхета веза хьо. Цундела ас дерригенах хьо кхетча, хьуна бехк нийса мича била беза а, и бехке милла валахь, собаре хила а, нийса чекхвала а, нийса ваха а, атта ваха а, и ваха атта а хуьлу хьуна тӀаккха. Аса адамийн адамаллах кхетча, и хьайн нислуш дерг мичара ду кхетча, цигахь чекх муха вала веза, и чекхваьлча хьайн цунах, нийса хьо чекхваьлча, хьайн цунах Далла гергахь долчух а хьо кхетча. Цундела ас дерригена юкъахьа: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة». Шух цхьаберш вукхарна питан, вовшийн зуьйш бина оха, иштта боху АллахӀа. А хӀинца хьо и низам хийца гӀерташ вуй, я и хийцадала деза аьлла хетий хьуна, я и хуьйцур ду хӀусамненца, я доьзалца, я арахь, кхечхьана, хуьйцур ду аьлла, хьайн хетачехь Ӏийр ву-кх хьо. Хьуна моьттуш хир ду-кх иза иштта. Амма АллахӀа и иштта дина ду, и иштта бен хир долуш дац. Хьо милла валахь а, хьо мел чӀогӀа стаг, хьо мел дика стаг, хьо мел комаьрша стаг, хьо мел сийлахь стаг, хьо мел паччахь, эла, хьо милла хиларх а, хьо новкъарло еш нах хир бу хьуна. Хьо ца везаш нах хир бу хьуна. Хьуна кӀел ког тосуш, хьоьца гамо, хьагӀ, и дерриге а лелош нах хир бу хьуна. Муха хир бац, дерриге а адамашлахь АллахӀ сийлахь эла вина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ца везаш нах а хилла хилча, цуьнца гома нах а хилла хилча, цуьнан новкъарло еш берш хилла хилча, мелхо а и элча а кхоьллина волчу, иза а ваийтина волчу АллахӀана а цхьа новкъарло йинарш. Цуьнан а цхьа новкъарло йинарш АллахӀа ша ма-дийццара, къудсий хьадисехь, Къуръанехь. Адамаш хилча тӀаккха иштта. Хьуна адамо новкъарло ца еш, хьуна дезаш долу дахар, иза хила йиш йоцуш долу дахар ду. Хьуна кху дуьнен чохь хир доцуш долу дахар ду. А иштта долу дахар, иза ялсаман чохь хир долу дахар ду. Цундела хьуна къасто ца хаьа, хӀинца хьо оцу хӀуманах кхеташ вацахь, хьо ялсаман чохь ваций, хьо дуьнен чохь вуй хьо кхеташ вац хӀинца. Хьуна хӀара ялсамане ю моьтту. Ахь дуьйцуш я ахь сатуьйсуш, и ялсаман чуьра белхаш ду. Цкъа а ца там ца хуьлуш, цкъа а вовшийн бакъаш ца бетташ, цкъа а гӀийбат, бухӀтан доцуш, цкъа а вовшийн цатемаш боцуш, дашаца а вовшийн цкъа а новкъарло хир йоцуш, даиман вовшийн деладелла бен, вовшийн юьхь тӀе хьажар хир доцуша долу дахар, иза ялсаман дахар ду. Дуьнен чохь цу тайпа дерг хир дац цкъа а. Цкъа а. Мел чӀогӀа ийман долуш хьо валахь, хьан го иштта балахь а, тӀаккха а нислур ду хьуна иштта цу тайпа долу зераш вовшийн. Цу тайпа долу зераш вовшийн. Ас дерригенах хьо кхетча, кхин цхьа хӀума ачче долу хьуна. АллахӀ, и питан цхьаболуш вукхарна, питан дина ша, шу вовшийн зуьйш дина ша бохуш хилча, хьоьгара Дала хӀума дӀадаьккхинехь, хьуна дика хеташ, хьуна дезаш долу, хьуна хьайна пайде ду моьттуш долу цхьа ниӀмат Дала хьоьгара дӀадаьккхинехь, иза АллахӀ хьо зуьйш даьккхина хьоьгара дӀа. А Дала хьуна и цхьа дика дерг деллехь, дуьненан бахамца, балхаца, некъаца ва кхин муьлххачу агӀор, хьуна и дика Дала деллехь, иза хьо зуьйш делла ду хьуна. Хьо зуьйш ахь хӀун до хьожуш, أتصبرون, собаре хуьлий шу? Хьуна и далар зуьйш, хьуна юххера верг а ву хьуна. Хьоьгара дӀа а даьккхина, вукхуьнан и даларца зуьйш а и Дала дӀадаьккхинарг ву, и делларг а ву. И вукхунна делла, хьайна и ца делла новкъа ду хьуна. Новкъа далахь, хьо мича тӀекхийча ву хаьий хьуна? Хьо мича тӀекхийча ву хаьий хьуна? Дала хьайна ца делларг кхечунна делла новкъа ду хьуна. Вуьшта аьлча, хьуна ца делларг кхечунна делла хилча, я хьан доцург кхечунна карадеана хилча, хьан боцу аьтто кхечунна нисбелча, хьан доцу дарж кхечунна хилча, хьо и новкъа догӀуш валахь, хьо Делан кхела тӀекхийдаш ву. Цуьнан шен ницкъаца ма дац цуьнга кхаьчна долу цхьа а дика, цхьа а ниӀмат а, цхьа а дарж а, цхьа а болх а, цхьа а бахам, цхьа а бохча а цуьнан шен ницкъаца дац. Дала шен кхелехь леррина иштта делла ду иза цуьнан. Амма юххехь волу хьо зуьйш вара-кх Дала цуьнан царна. Цуьнан дала а делла, أتصبرون, шу собаре хуьлий хьожуш, хьо собаре хуьлий хьожуш. Хьуна юххерчунна дала а делла, хьуна ла а ца луша, хьо собаре хуьлий хьожуш. Амма хьо собаре ца хилахь, тӀаккха Дала хьо Делан кхела тӀекхийдаш ву. Дала юххехь лаьтташ волу шу шиннах, хӀокхунна дала деза иза, хӀокхунна дала ца деза иза аьлла, шен кхелехь иштта леррина делла иза. А Дела ву дика хууш верг, я хьо ву дика хууш верг, и хьанна дала деза? Хьо и цуьнан делла хала хеташ валахь, цуьнца хьан гамо йолуш хьо валахьа, ахь маттаца схьа ца бахахьа, хьан хьоло, хьан даго боху, суна дика хаьа, Дала хӀара нийса ца делла бахахь. Дала и цуьнан дала дезаш дацара, и суна дала дезаш дара. Дала хӀокхахь нийса дерг ца дина бахахь. ЧӀогӀа кхераме гӀуллакх ду иза. Хьан матто и схьа ца бахахь, хьан хьоло, хьан даго бохучун маьӀна и ду. Цундела хьо даиман кхета везаш дерг: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة». Шух цхьаберш вукхарна питан, вовшийн зуьйш дина оха. Зуьйш ву хьо даиманна хьайна юххерчаьрца, хьайн чуьрчаьрца, хьайн гергарчаьрца, арахь, новкъахь, балха тӀехь хьуна тӀеӀитталучаьрца хьо зуьйш ву. И зер а бес-бесара хуьлуш ду цигара новкъарло хиларца цу нахера. И чуьрнаш балахь, и юххернаш балахь, и гергарнаш балахь, и арарнаш балахь, и балха тӀернаш балахь, цаьрца хьо собаре чекхволий хьожуш. Къаьсттина мархи баттахь. Къаьсттина мархи баттахь. ХӀунда дара и къаьсттина мархи баттахь? Пайхамар цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма динера хьуна, цу мархи баттахь, шух цхьана марха а долуш, цхьаммо, إذا شاتمه أو قاتله, шух цхьанний цхьаъ ле волалахь, багетта волалахь, вон дерг хьуна цхьаъ дийца волалахь, я хьоьца тийса волу цхьаъ волалахь. فإني صائم, сан марха ду алалахь цуьнга. Сан марха долуш ву алалахь цуьнга. Шайн марха долчу хенахь, шайн марха долчо, فلا يرفث ولا يجهل. Цо сонта дерг ма дуьйцийла, хьера а ма вуьйлийла, чуьра а ма вуьйлийла иза, боьха дерг, вон дерг ма дуьйцийла цо. Марха цу кепара лардойла цо. А и дерриге хьуна ца нисдала йиш йоцург долун дела, цунна тӀехь билгал до пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха: فإذا شاتمه أحد أو قاتله, шух цхьаннийна цхьаммо вон дерг дийцахь, я тийсавала цхьаъ волалахь, тӀаккха сан марха ду алалахь цуьнга аьлла. И дерриге чулацам стенца бу аьлча, оцу вай дийцина долчу аятаца ду: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة», шух цхьаберш вукхарца зуьйш питане дина оха. ХӀунда «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Цхьаммо вон багийтинера аьлла, хьо цуьнца нисвала везаш вац. Цхьаъ коча веанера аьлла, хьо цуьнца нисвала везаш вац. ТӀаккха арахь и далахь, чохь селхана а вай ма-дийццара, кхин шозза сов ду-кх. Чохь кхин шозза сов ду-кх ахь и лардан дезарг. Собаре хилар, «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош. И хьуна тӀетосуш долу адам Дала, и хьуна коча тосуш долу адам а хьуна коча тосуш ду, «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош. КхидӀа, кхидӀа хьайна ду хьуна. Хьо собаре хилахь а, ца хилахь а, хьуна зулам динехь, и зуламах хьо чӀир оьцуш валахь, цуьнан сов хьо валахь а, ца валахь а, и дерриге а хьесап хьайх хир ду хьан къематдийнахь. Амма и дан Дала хьуна дерриге а хӀунда, «أتصبرون», шу собаре хуьлий хьош, «وكان ربك بصيرا», ткъа хьан Дела-м гуш ву хьуна, и диц ма делахь. Хьан Далла дерриге гуш ду хьуна. Ахь мел лелош дерг, мел олуш дерг, мел деш дерг, мел къайлавахана ахь и леладарх, хьан Далла гуш ду хьуна, и диц ма делахь бохар. Цундела оцунах кхетар хьо чӀогӀа коьрта ду, цу адамийн адамаллах хьо кхетар, адамийн амаллах хьо кхетар, адам вовшийн зуьйш дуй, вовшийн новкъарлонаш йоцуш хир а даций, гӀалат ца долуш адам хир а даций, иза доьзалехь далахь, иза накъосташна юкъахь далахь, и балха тӀехь далахь, и миччахь далахь, гӀалат ца долуш адам хир а даций, хьо кхета везаш. Амма зуьйш ву хьо цуьнгара гӀалат долуьйтуш, «أتصبرون», ахь собар дой хьош. Хьо собаре хуьлий хьош. Хьан юххерниг, хьан чуьрниг гӀалат волуьйтий, «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош АллахӀ. Хьан накъост гӀалат волуьйтий, «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош АллахӀ. Хьан балха тӀехь белхало шен миска сискал йоккхуш волу, хьуна, хьоьга, хьоьца бахьана хӀоьттина, шена рицкъ дууш волу и белхало гӀалат волуьйту АллахӀ, «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош. Цхьа гӀалатло яьллера аьлла, дӀавала хьо ца оьшу сайна, кхиниг хьан оьцур ву ас белхало. Оьцур ву ахьа-м, делахь хьо чекх ца вели-кх. Хьан экзамен чекх ца ели-кх. «أتصبرون», хьо собаре хуьлий хьош вара АллахӀ. Ахьа цхьа гӀалатло йоллушехь, ахь и юьстах ца ваьккхи. ТӀаккха диц ма делахь, и цхьа де цхьана дийнахь цхьаьнгахь лаьтташ дац. Дуьне хьийзаш лаьтташ дуй. Кхана цуьнан хьоле хьо хӀоттийна, и хьан хьоле хӀоттийна, хьо иштта гӀалат волуьйтуш, цо хьо эккхо йиш йолуш. Амма иза-м чекхвала а там бу. Иза кхана чекхвала а там бу. Валахь ца валахь а, хьан хьайн хьесап ду, цуьнан шен хьесап ду. Хьан хьайн гӀиллакх ду, цуьнан шен гӀиллакх. Хьан хьайн дин, цуьнан шен дин. Иштта хӀора а зуьйш, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Хьо хьайн хӀусамненца а зуьйш, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Хьайн хӀусамдеца а зуьйш, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Хьо хьайн доьзалца а зуьйш, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Хьо хьайн деца-ненаца а зуьйш, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош. Цундела, «فلا تقل لهما أف», цу шинга, дега-нене, «офф» вай а ма алалахь, бохура АллахӀа. ХӀунда дерриге а, «أتصبرون», собаре хуьлий хьош хьо, хьо чекхволий хьош. Ахь дӀаяздина долу тептар хьуна юха кхана хьалелор долуш хьан доьзало, цу хьан деца-ненаца, иштта кхидӀа мел долчехьа цу кепара зуьйш ву хьо. Хьо зуьйш вуй хьо кхетча, цуьнах хьо собаре хила везий хьуна хиъча, собаре хилча хьайна йолу ял а хьуна евзича, тӀаккха хьуна чекхвала атта хуьлу, и собаре хила а атта хуьлу хьуна, цу адамах кхета а ло хьо. АллахӀа шен нийса новкъа тӀехь нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.